Santipur Police atum raki ahormu kenepdunlong. Harlongchebat polling station along rat atum puthot lamvoi kipidunthu. Lakha 22 Sarupathar constituency arlo Jilangso arong along 36 crore scheme pen school kekimpon along pherangke abitung atum kahumri dam. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non angton pen birta arjupon-ik sinang. Jangmi niphai 11 porphai 12 apor malom pen Santipur check gate along aron re pen raki ahormu Santipur Police atum jangthu agari adang dang 12 agari along pen raki ahormu kenepdunlong. Non malom joijoi pen raki ahormu kasalon pu birta arjudunlongsi Police atum arnivang ta check bomsi Santipur check gate along raikom saiki atum ri tarlip bom ahut driver cabin along pen raki ahormu ongdung kelongpon agari registration number GJ 12 AT 6129. Police arideng kachingnang check atum inut abangke Bibulal Bisai arta 45, arong ke Bangaon, Gudamalai Police Station, District Barmer, Rajasthan, lapen adunthu abangke Jalaram Bisai arta 25, arong ke Golia Gaon, Rajasthan. Hithi along ador lakh 50 an doji pusi Santipur Police atum pen than pachinipon. Kadokave 48 packets longpon pusi OC Dipen Chandra Borua pen pherangke aphan than nangpachinidun. Non abangke Santipur raikom saiki atum methang arideng nangchepalesi methang aron pen klempon bomlo. হয় নেকি? কানি নেকি? এইটো এক বেগ আছে। গুদামালাং কিয়? থানা কোনটো? থানা গুদামালাং, PS গুদামালাং। গুদামালাং। आपका गांव का नाम क्या है? गांव का नाम क्या है? बांड, BND bond. Bond. BUND. क्या है? এইটো হেৰি মাতো না। স্কেচ পেঞ্চিল লৈ আহো না। আপোনালোকে যি আজি কানি ধৰিবলৈ সক্ষম হৈছে, এই বিষয়ে কওকচোন অলপ। আজি ইংৰাজী 11/4/2022 তাৰিখে দিনৰ প্ৰায় 12টা 30 মান বজাত আমি এটা ছিক্ৰেট ইনফৰমেশ্যন লাভ কৰিলোঁ। সেই ছিক্ৰেট ইনফৰমেশ্যনৰ ভিত্তিত আমি আমাৰ খাকৰাজান নাকা পইণ্ট, নাকা চেকিং পইণ্টত আমি নাকা ছেট আপ কৰিলোঁ। মোৰ লগত আছিলে আমাৰ SI Kulendra নাথ আৰু আমাৰ ষ্টাফ আছিলে, লগত আছিলে এই CRPF G company, এই ৰবি গিল, আৰু তেওঁ ষ্টাফ আছিলে। আমি নাকা চেকিং কৰি থকা অৱস্থাত এই খটখটি ফালৰ পৰা চিলনীজান অভিমুখে গৈ আহি থকা এখন বিটুমিন টেংকাৰ খালী, নাম্বাৰ হৈছে GJ 12 AT 696129। উক্ত গাড়ীখনত আমি তালাচী চলাওঁ। তালাচী চলোৱাত আমি ড্ৰাইভাৰ কেবিনৰ পৰা, ড্ৰাইভাৰ হেণ্ডিমেন কেবিনৰ পৰা প্ৰায় 42 পেকেট আমি কানি আফিং মানে উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। হয়, কানিখিনি এনে বজাৰ মূল্য কিমানমান হ'ব? বজাৰ মূল্য প্ৰায় 50 লাখমান হ'ব। 50 লাখ। হয়। তালত কেবিনত তালাচী কৰি 42 পেকেট পোৱা যায় আৰু তাৰ এই এজন ড্ৰাইভাৰ আৰু এজন এই গাড়ী মালিক আমি কৰায়ত্ব কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। নামটো ক'ব নেকি, ছাৰ? গাড়ী মালিকৰ নাম আছিলে বাবুলাল বিষ্ণয় আৰু ড্ৰাইভাৰজনৰ নাম আছিলে জালাৰাম। জালাৰাম বিষ্ণয়। অ, তেওঁলোক ক'ৰ বুলি জানিব দুয়োৰে পাৰিব? ঘৰ ৰাজস্থান। ৰাজস্থান। ৰাজস্থানৰ। হয়। ঠিক আছে। ঠিক আছে। ধন্যবাদ। Jangmipo achiklo niphai 11 Nijang Karbi Anglong angkang arlo 8 number Hamren constituency along kedamtang Jangmipo niphai 8 arni Basapi Tissopi pen kaningjepon Hamren constituency arlo Harlongchebat polling station along ajat ason ta long-etlo puke ahok kali pu pini puthot Harlongchebat polling station arat atum lamvoi kipithu. Kesungdet arat aphan chenekri longle ason ke longle pudun hai nangji. Lapen non amat EM Mongol Sing Timung aphan van pen nangpalangnoi, kopi asonsi kelongdun ma theklongdakpo pusi lahai akesung arat aphan aman chejori pusi Hamren constituency arlo Harlongchebat polling station arong arat atum pen pherangke athengno nangningjedun. Lapen puthot Hamren constituency arat aphan mathara atok ano kelang thek a-candidate nanglarpivek nangpo pusi rat atum pen CEM aphan kachiningri ponthu. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Nangpipe pule pupe de pulong ke. Amatsi nelitum abang ke ahok lo. pudundetlo mati, nangpipedet ke nangpipedet pu nangkoklo. Amatsi non nelitum ke tovar ta anke akenangsot monit atum ke keso do, kethi do, jat do, jo lapuson nangkok ampen lang ta nangkok. Lang ta junongle pulote ke pulo. Anke lang ta nelitum ta kesung hoi kali. Pura beng non ta nelitum chethon chok. Laso pura beng si nelitum la parai harai nelitum kejunlo. Apu Kumbong Langso he nelitum ke lapuson. Anke tovar pipe puta alangtum si kaningje taplo lake. Nelitum pipo pulo. Kopusi kedopetlo pu kaningje hailo ma. Amat alanglitum jongsi nelitum halang bisase pule nanglang thurong oi. Kopipi ma kedo. Kapatu me jara ni mati lake. Ring ta per bam chek nang puta kali. Hem pondet nang puta kali. Hem suta, ha hem chepondet ra, bakot thap bam joi nang pu hormu kali mati lahai ke. Klangdak hormu mati, thedung hormu mati. Jo, lason jo. Amatsi son abangke, lam chepangjat ta jokplotlo. Amat ke, ahok ahok nelitum ta kaningjelo. Ahok ahok neli kethandun. Lam chubai neli ningje thekthe. Ya, tovar ta nelitum chepekpe, chepeklo. Nangklem moi pulo ke, aphrang EM sir ta nangkongvinlo. Lapen la, lavat ta vanglo. Amat ke non nangtum sok kerot pipram dei, mane itum ali nangbuilo pu. To nangbui non te pu, mane ta an nelitum chepudun-etlo. Anke nangpipe pu, chelonglelo mati. Tangte labangso itum aphan ta lason atok ano kelang thek, kelu thek, atok ano tame langlelo ma, melelo ma, current lelo ma, lason ke kedo ason an tame, kave ason an tame kepipetji a-candidate le nelitum aphan ke nangvai pi thurong oi. Kanghon thek abang, kangjinso thek abang. Jo. Lason ajalo nelitum BJP aphan hijim-o la pali, BJP a-candidate lo. Nelitum aphan ta nangvai pi nangpo he. Akaprek candidate kavelo mati. Tangte pila Mongol Sing Timung aphan nanglitum nangneveklo. Nangneveklo nelitum ve ahoklo lake. Mongol Sing Timung aphan nelitum nangneveklo. Mane nanglangne dam ke aphrang mata. Ningkan 15 akethe ke nelitum aphan ring isi nang-epichok un mati. Non ring isi ta nang-epipe. Anke hemso non nangpipo. Lapuson a-candidate abangke nelitum abangke vote jokjelo. Nangpachobai thu-onglo. Kedamtang an, kedamtang an nelitum jok-olo mati. Joklo, pehaidun-olo. Lapen alangliphan pecholong-olo. Ko-an alangli hem keplang non. Sitame nelitum aphan nangmathathe ke kopulo. Pada president pi kaningje alam ke lake ahok kali. Dak president pi kaningje alam abangke totally angtonsi ahok kali pusi nelitum pudamji. A president amen abang. Basapi Tissopi. Ahem ataring avelang, ahem dam tovar ta avelang. Methang a president pi ahem amata ahem kedam atovar anta ave. Ring anta ave. Le kopusi rat aphan kajimsoji kalisi. Alang abangke Molsing Timung aphansi nanglang, Molsing Timung aphansi pahaidunlang pu abangke a president pi amata bhul lo lake, chokchelo lake. Lasi alang ta Harlong Chebat a PCC along a president pilo, atok ano alang campaign damde ma, alang dam. Ante kopi pulo checharcheden ma la president pi Basapi Tissopi he checharcheden ma la. Non ke rat atum ke alang lam puta kekroiji abangsi avelo. Lasi arnisi ka-uthai dam abangke tovar keme keme uthai, Vamlangso road uthai, lapu Harlong Chebat la mini stadium along uthai. To lake pilo, pipe aphan kali lake pilo. Sitame adon adon haladak tomon thelo, arve janglo pulote latum hadak tong dodam nangpo ma. Hadak ke dodam longle, hadak ke okol kakhela adim chot mati. Lasi president pi jongsi lason netum along nangka-oppose dunlang pulote a president pi abangsi amethang abang Molsing Timung aphan support lang lapen pahailang pulote netum ke non kevangji a election along abangke netum ke kroidun-ik thelo. Laso tovar ta pinchap. Laso tovar ta alang abangke chobai pusi pu. Kosonsi kachobai ma labangke mo alang chetheklongpo lapen netum abangke a president pi aphan vanplut si netum ke a president pi amoi athaksi gari kapardonji. Netum ke la-anlo. Pen ke alang abang lang ta do-etlo, ring ta chetang-etlo pu alang Molsing Timung aphan kero dam alam abang ke nelitum ke kroi-ik thelo. Kosonsi kroi thekpo? Lake alang non poisa 500, non 1000, non 2000 longlok pu abang ke lake alang ta kroidun tong nangne, apen amethang ta chopavir nangne. Molsing Timung ko-ansi kelang ma? Alangphan ta ahem aring ave, alang ato amethang atovar anta ave. Alang president chodun. Alang president pi pu alam si amen si president pi lapen alam abang si chopahaidunji pu abang ke nelitum ke kroi-ik the. Lasi sar Tuliram Ronghang aphan ta choningri lethot lethotlo, council aphan ta, lasi netum kevang. Lakha 17 Bokajan LA constituency kaparlo, lakha 22 Sarupathar constituency angkang NH 39 atovar pen half kilometer doji Balipathar Jilangso arong along Model Residential School kekim pon along pherangke abitung atum kahumri apor ahut Sarupathar ahavar SGB Sikon Terang lapen havar arat atum pen Sarupathar ahavar apharman Jagat Sing Ingti EM KAAC ahin pen keduk kelak atum aphan lo kacharliji avarsai mate atovar kevanpi aphuthak havar arat atum pen lamthe nangchepaklangdun. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Scheme kelongdun lok abang ke ba ladak aphan te delo, nelitum la Sarupathar angkang isi aphan ke nelitum laso development pen ajok nelitum thedung isi avarsai longlo pusi mathadam labangso school. Lapen anpar sitame ladak nelitum longle kachipi atum sitame do, labangso longle kachipi atum angbong sitame nelitum labangso school do nangji pu ajok pensi labangso alongle jasemet chipi ponlo. Lasi laso dak pen thedung mo aphi in future aphan mane ali do-opo pusi nelitum mathadam. Laso ajoine si nelitum chethan chingki pen labangso development abang ke nelitum dengponlo. Ante jasemet la Sarupathar along non kikhibom EM Jagat Sing Ingti aphan nangli ahin pen pilo kipuji? Neli ahin pen abang ke alangli kedamtang apor an ke ilitum aphan alangli opposition party dodun kok pen ajok alangli lapuson a development van thekthedetlo. Sitame non alangli kedothu, alangli EM longthulok aphi abang ke ilitum Sarupathar arat aphan lapuson a development kevanpi thek abang ke ining arong-olo, choro-olo, lapen anparta dak chot ka kali, Japrayan arongsopi along sitame non kachingthur thekdam longlo. Pen non jongsi dobomlang, non ningkan 5 angbong jongsi alangli lapuson a kevang do pulote ansose la ilitum Sarupathar angkang abang ke, ba labangso havar abang ke ali podoli me lang sitame chetang unji bon pusi neli non mat ke ining pen kemathadam abang ke do. Ante la non kevangji MAC tame tebok helo. Ante labangso along nangli ke nelitum aphan nangthan ba nelitum karjulong nelitum thekdun dak de sita 33 crore pensi labangso scheme dengponlo. Pini abirta pu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kardom.